Мах ралыгъдыстӕм Зауы район Чеселтӕй. Гуыргӕ дӕр ӕм ракодтон, мӕ сӕрд дӕр ӕм скодтон. Мӕхи мыггаг Чилӕхсатӕй, мӕ бинонты мыггаг Тыджытӕй. Иу хъӕуы сӕрдыстӕм, иу ком стыр комыд, фӕлӕ иу къуыд уыдыстӕм, хо. Уым мӕ сӕрд скодтон Маладойӕ. Хорз нӕ бакодтон, фӕлӕ мӕ хос дӕр нӕ уыди. Чызг сӕрдӕй хъуамӕ исты фена. Чызг ус сӕрдӕй. Ӕмӕ нӕм мистӕ саз уыдонмӕ сыххӕсти. Ӕвдай фыццӕгӕм азы уӕд рацыдтӕн чынджы, мӕ йевӕдӕй хабонмӕ мӕ куыст никуы рынчади, зӕххон куыст. Йӕхӕдӕг дӕр сау зӕхкуыстгӕнӕг уыди, зӕхкуыстгӕнӕг уыдис, йӕ гыццылӕй мӕ сизӕр уыди, сизӕрӕй схъомыл и. Ӕмӕ афтӕ ныххӕсыди мӕ мӕ уӕгъд нал суагъта. Бирӕ тухтӕ фӕцыди мӕн тыххӕй, ме фсымӕртӕ тынг фӕтох кодтой. Фӕлӕ загъта, ничи мӕ хъӕуы. Ничи мӕ хъӕуы ӕвиддӕмӕ. Мӕхицӕй стӕсозы хистӕр уыди. Бирӕ сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, се ппӕты кӕстӕр сдӕн. Дыууадӕс сывӕллоны уыдыстӕм. Се ппӕты кӕстӕр дӕн ӕз. Мӕ мӕ фыд ахӕм закъоныл хӕст уыди мӕ хъуамӕ ӕгъдауӕй мачи ссӕуа. Ӕхсӕз чынджытӕ ӕркодта, цыппар ын чызджытӕ уыди. Йе фсымӕр та нын фсадӕй ӕрцыди, афтӕмӕй нын фӕхъуыди. Мӕ загъта, хай ма мын им мӕхӕдӕг хъуамӕ раттон. Мӕхи къухӕй хъуамӕ ссӕуа. Ме афтӕ сфӕндыдис мӕ. Мӕ бон хистӕртӕм дзурын ницы уыд. Уӕлдай дӕр уыцы рӕстӕджы ма зӕронд закъон уыдис, зӕронд ӕгъдӕуттӕ. Маст дӕр бирӕ уыди, фӕлӕ мӕм тых уыд, ме ницӕмӕ дардтон маст. Куыстон мӕ куыстон, куыстон мӕ куыстон, имӕ мӕнӕ махмӕ иу хох ӕвзӕрдтой дыууӕ ифтыгъд галы, хафта иумӕ, куыстам мӕ куыстам. Сывӕллӕттӕ дӕр рацыдис, уыдон дӕр исты хъӕуы. Цыппар кӕронмӕ схъомыл кодтам, цыппар лӕппуйы. Хохуӕттӕ мӕнӕн никуы ницы уыдис. Интернат ахуыр кодтой, скъолатӕ дӕр нӕм ницыуал уыдис. Ардӕм куыд рафтыдыстут, уый цӕй тыххӕй? Хӕст нӕм нӕ уыди, гуырдзы хӕст. Мӕ уыцы хӕдзар гуырдзы хӕсты баззади. Мӕ херын уый фӕстӕ уже сывӕллӕттӕ чи бинонтӕ кодта, чи цы кодта, чи ахуыр, ахуыртӕ дӕр мын афтӕ нӕ зӕгъын, ахуыртӕ дӕр сӕ скодтон ӕмӕ мӕ хохӕй горӕтмӕ зын кӕсӕн у сывӕллонмӕ. Мӕ мын хистӕр восьмой къласӕй училищӕмӕ ссыдис, ме уый кӕронмӕ фӕци. Дыккаг дӕр уырдӕм ацыд, фӕлӕ хӕстмӕ йӕ кӕронмӕ нӕ фӕцис. Ӕртыккаг дӕр интернаты восьмой класс фӕсин дӕр нӕ. Афтӕ бирӕ афтӕ сахуыр сӕ кодтой. Бӕргӕ рӕстӕг куыд айджӕбӕх, уӕд сӕ сахуыр кодтой. Стӕй уӕр хӕстытӕ куыд и, уӕд ӕмӕ уӕддӕр лӕппу Тахирӕн иу азы мидӕг дыууӕ чынджы ӕркодтой. Сӕ ницы хъуыдис. Хистӕрӕн мыл балхӕдтам времянка. Стӕй кӕстӕрӕн дӕр квартирӕ райстам. Фӕлӕ ма хуызӕн нӕ бон нал уыд уым кусын дӕр. Ӕртыккаг дӕр уыди кодта бинонтӕ. Ӕмӕ уый загъта, сымах зӕгъӕлӕй уӕ кӕстӕр къаннӕг уыдис. Йӕ хистӕрӕй фараст азы кӕстӕр у. Мӕ звивджит сымах нӕ ныууадздзынӕн. Мӕ иугӕр гуырзы хӕст куы хӕстӕ куы сдӕст, уӕд хистӕрӕн дӕр балхӕдтам, уым кӕстӕрӕн дӕр балхӕдтам. Мӕ уӕд ай загъта, ашыд мӕнӕ акӕсут, фос нӕм ис, ну ӕхца дӕр нӕм ис, дӕртӕ, фӕлӕ бӕрзкӕмдысты мӕ дам, фӕлӕ ма ссыд ӕмӕ кӕд нӕ фосимӕ дыууӕ раны ссарат бынӕттӕ, уӕд ӕз дӕр ацӕуон уимӕ. Кӕнтам сымах иунӕгӕй нӕ ныууадздзынӕн. Ӕмӕ ардӕм ӕрцыдыстӕм науӕд дыккӕгӕм азы. Мӕхӕдӕг мӕ сӕрхицау мӕ мӕ хистӕр лӕппу. Уый размӕ рарвыстам йӕхимӕ, дам, ӕз нӕ сымах низы полханджанам ис уӕййӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ сымах зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕуди. Уӕд рацыдыстӕм как раз мартъийы. Мӕнӕн ам хиуӕттӕ бирӕ и. Нал радтам мӕ сӕрыхицау Суслахундмӕ, уый мӕн дӕлӕ ме мады фсымӕр лӕппу сӕры. Мӕ йӕ ус афтӕ, сымах бирӕ бинонтӕ стут, мӕ къаннӕг хӕдзӕрттӕ, дам, уӕлхъус хӕдзӕрттӕ сымах аккаг сты. Уӕд ардӕм ссыдыстӕм, иууылдӕр нын ходоны сед кодтой, мӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ уыдысты, зӕххы стыр уыдис. Мӕ мӕ хистӕр лӕппу афтӕ, сӕй кӕд нӕ бон нал сомы нӕ гуырджы суруй, уӕд хай нӕ сыппары фаг дӕр уыдзӕнис. Мӕ афтӕ бауынаффӕ кодтам, что ходон нал балхӕнӕм. Мӕ кӕд ӕлхӕнын нӕ бон нал басад, мӕнӕ нӕ фарсмӕ мӕ лӕппуйӕн немӕ ма чи уыд, уымӕн та уым скӕндзыстӕм хӕзар. Мӕ нӕ фарсмӕ сӕртини дӕр. Мӕ нӕ роди. Уӕдта къопеччытӕ тымбыл кӕнын байдыдтам, тымбыл кӕнын байдыдтам, ӕмӕ загъта, ӕз ам нӕхимӕ не лхӕны хӕдзарым, ӕмӕ, дам, нын ӕртӕраны стыртӕн ӕз къуымтӕ уыдысты, ӕмӕ, дам, нын ӕртӕраны гуырдзиан куы баззад фаг сты. Мӕ уӕд нӕхимӕ ибӕрц фаг нӕ уыди, маст нын уыдис уыцырги. Мӕ мӕ сыхӕгтӕ дӕр зыдтой. Ihe нурге куы нӕ сардаиккой чъребайуӕттӕ дӕр. Уӕд цӕмӕй сыхъом хӕстӕг куыст нисолдын дӕр нисолд фӕснурги. Мӕ тайнуат тымбыл кӕнӕ мӕнӕн нӕ фаг кодтой, хъуымӕ нӕ фосауӕй кодтаиккам. Мӕ хистӕр кӕстӕр лӕппу чи уыййӕфта, хен сымах фос куы кӕнат, ӕд сквартирайы саратджынӕн. Мадам мын хъучытӕ ныууазут, мадам сӕм мӕхӕдӕг кӕсджын ӕмӕ ма исты тымбыл кӕнунмӕ дӕр зӕххы хӕзар балхӕнӕм. Ма дыл лӕууыдыстӕм та нӕхӕдӕг дӕр. Стӕй мӕ хистӕр лӕппу дӕр фӕрынчын ис, миротворецтӕм куыстам, авари скодтам, йӕ сунг ам дуф фӕзынди ӕмӕ тынг уӕззау уавӕры уыдис. Даже уже къух хус кодта, нуар хус кодта. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр загътон, нӕ, ӕз нӕ сӕвджын. Дыууӕ сывӕллоны ис, сылгоймагджы ис. Мӕ уыдон морги куы ницы хауа, уӕд цӕмӕй мӕ лӕппу кусынӕн сунгӕй кусы, скоросты ппарынджы нал фӕрӕзта. Ӕмӕ цыма хосыд, иууылдӕр мӕн ныууазут, фос бирӕ, дӕс хъугимӕ мӕ ныууазут. Ме уыдзӕн алы къуыри дӕр сӕвджын мӕ продукт хӕсджынӕн. Дӕс хъуджы дӕм уыдис? Дӕр ай мӕм стӕсгӕйттӕ мӕ фынддӕсгӕйттӕ нӕ уыдис. Дӕсмӕ дыууиссӕдзгӕйттӕ, ну, фыццаг нӕм нӕ фӕстаг хатт уыди сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сӕ иунӕгӕй куыд дыхтой? Мӕ душкӕ ирын мӕм кастысты, лӕппутӕ дӕр фед кӕнынмӕ, фӕлӕ сӕ ӕхсын тетӕ иууылдӕр мӕхӕдӕг, сӕ сыгъдӕгдзинад иууылдӕр мӕхӕдӕг кодтон. Ӕндӕр мын нӕуи даже хосы куыст кӕнынмӕ дӕр мын сӕумӕ мын хистӕр дыууӕ фӕхъомысты, уӕд мӕ мӕхӕдӕг сыдтӕн иууылдӕр. Стӕй мын хос кӕрдынмӕ нӕ сыдтӕн, фӕлӕ хос ссивынмӕ, хос ласынмӕ, фос фыййау, уым махмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Сӕ фыд-иу йӕхи аппӕрста, кӕд нын исты уаид совхозтӕн хъомгӕсӕй. Мӕ хӕдзары фыдӕбон кодтон. Ӕртыккаг лӕппу иугӕр афтӕ хӕдзармӕ куы нӕ ркуымдтой, Уӕд давай балхӕнӕм сын. Нӕхимӕ кӕм уыд, фӕлӕ мӕхи рвад уыдис лӕг ӕмӕ ус та сӕ фыды фсымӕры чызг уыдис. Сӕ фыдӕн йӕ фыды фсымӕры чызг. Мӕ уыдон ауӕй кодтой, суд сын нӕ уыди сӕ фос. Мӕнӕ ӕрцыдысты афтӕ ма ауӕй кӕнут уӕ фос хистӕр, кӕстӕр Асӕхмӕт хуыйны, мӕ дам Асӕхы нӕ фӕнды фос уӕй кӕнын. Мӕ мах ӕхсайын ис аразӕн. Мӕн мӕн стос тысячи сӕхӕдӕг сӕхи къухӕй ӕрхастой, мӕнӕ уын ӕхса. Стӕй дам сӕ искуы бакусдзыстут. Мӕнӕн никуы кӕмдӕриддӕр хӕдзарыл хаттам, машинӕыл хаттам, алы ран дӕр-иу нын баххуыс кодтой. Сымах нын сӕ ссарут, дам сӕ ссӕуыл хорз кӕны. Сымах мӕ машинӕ куы мӕн дӕр у. Иу сӕ фыд мӕ фӕразӕй кодта. Дыс асу, ӕхсӕз тымбыл кодтон. Мӕ царвит хистӕр лӕппуйы нарвитимӕ мӕ кӕм сылхӕн, уый базонон. Мӕ та ӕрцыдтӕ сӕ джиппыты цы сӕ бафснайдтон, мӕ та сӕ рарвыстон, чъребамӕ ныццыдтӕн, мӕ сӕ рарвыстон, мӕ ӕрцыдысты, мӕ Хуыцауӕн табу, ницы хъаст кӕнын. 1992 Хадон хивӕд балхӕдтам. 92 азы хадон хивӕд балхӕдтам. Ну, фалӕ уыд, уый уыди. Стӕй та иугӕр куы нӕ кодта, уӕд уыдон уже иу ӕртӕ азы ссыди селхӕдыл. Та уыди цыппар нӕ зоны. Уӕд та иугӕр ус уӕд уымӕн та дыккӕгтӕ Жорхъӕу балхӕдтам. Иу ныхасӕй, иууылдӕр бинонтӕ ӕмӕрбынӕттон стут. Хистӕр лӕппуйтӕ ӕмӕ иннӕтӕ иууылдӕр ам сты. Фӕлӕ хистӕр лӕппу уӕддӕр нӕ ракуымдта ӕмӕ йын та вообще дӕр нал комы. Ӕмӕ фӕсмон нӕ кӕнын? Ничӕуыл фӕсмон кӕн, нӕ. Нӕ, нӕ фӕсмон. Мӕ мӕхи дӕр, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ нын куы нӕ уыди ӕмӕлхӕды, уӕд мӕхи дӕр уже нал фӕндыди, хӕст куы рсабыр уӕд. Стӕй угӕр хаста восьмой азы нӕ куы кодтой гуырдзы восьмой азы хотыхджы хӕст уыдис мӕ. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр нӕхимӕ бакодтой, тасыдысты, ме фсымӕр лӕппу дӕр сӕ бакодта, ме фсымӕры чызг дӕр сывӕллӕттӕ нӕхимӕ уыдис. Ох, историятӕ, уыдоны иуыл куы фӕзурон, ӕд историятӕ сты. Ӕмӕ нӕм восьмой райсом раджы хуыцаубон нӕм зуарбон уыд атынӕг. Ӕмӕ иуылдӕр нӕхимӕ иннӕты дӕр бакодтой, опасный дам у. Ӕмӕ нӕм райсом раджы бахъӕр кодтой, сырдтам, ӕрбазырдтой дӕле ӕмӕ сывӕллӕттӕ, уӕ бон ма кӕд исты сӕ, уӕд сӕ Зикъарайыл ахизын кӕнут. Мӕ лӕппу, гъей, мӕнӕ мемӕ чи уи, мӕ сын Виллисы ссардта. 15 сӕ иу Виллисы мидӕг ныннадта сырдмӕ ма таможняйы ахизат. Мӕ сӕ афтӕмӕй хӕрдӕм ласта Жуарыхъӕумӕ. Кӕдӕм? Жуарыхъӕумӕ, лӕппу зи Жуарыхъӕумӕ сӕ уырдӕм ласта. Мӕ сте алчи сыди мӕ сӕ кодтой, сыхӕгты дӕр сӕ уыд чидӕртӕ, мӕ сӕ кӕндтытӕ кодтой. Мӕ сте афтӕмӕй уӕдмӕ цъусгай-цъусгай ӕрсабыр сты. Ӕмӕ ды ӕхсӕнады никуы куыстай? Нӕ, ӕхсӕнады никуы куыстон. Мӕхи совхоз уыди, мӕ совхозы куыстам, сенажтеттӕм цыдыстӕм, хӕвдӕтты куыстам, ӕмӕ нӕм ахӕм куыст ницы уыдис. Хӕдзарон куыст. Первый хъӕуы ну Чеселты. Чеселт дыууӕдон астӕу. Мӕ хауы сардыстӕм, мӕ хаусы комы сарди хаусы еды хъӕуы Тыджытӕ ӕмӕ Чилӕхсотӕ, ӕндӕр мыггагджы нӕ уыдис. Фӕлӕ стӕй уырге дӕлӕмӕ жабитӕ иу къуылдымыл сордысты, сыбыртӕ иннӕ къуылдымыл куыд дӕлӕмӕ, стӕй хъотайтӕ, стӕй костӕ, стӕй къӕбыстӕ. Ничиуал дзы и уыдонӕй? Херынджы мах хъӕуы ничиуал ис. Мӕ лӕппу мӕнӕй басауин дыууӕ азы, мӕ сӕхӕрадоны картоф ныссазы. Мӕ фыдыфсымӕр лӕппутӕ дӕр басауынч. Мӕ картофтетӕ ныссазынч. Мӕнӕ дӕлдӕр сӕхи сӕ хӕдзӕрттӕ скодтой. Мӕ лӕджы зӕрдӕ уымӕй фӕндӕгтетӕ нал зынынц, кӕрдӕг схӕмпӕл ис, уынгты дӕр асӕуӕнтӕ нал ис. Ӕмӕ уӕд дӕ фӕллад кӕд суадздзынӕ, уыцы бон та кӕд уыдзӕн? Гъе дӕхӕдӕг нӕ зоныс, кӕд уыджени уие. Ӕрцыдыстӕм мӕ баулӕфатам, тынгдӕр нӕ уый тыххӕй ракодтой нӕ лӕппутӕ. Ну, мӕнӕ Жуарыхъӕу чи уый иу бынтон ӕрракодта. Бӕрӕг нӕ куы нӕ хъуыста, уӕд иу хатт ацыдис ӕмӕ сац фӕсыди къахӕй, миты. Мӕ къӕхтыл, йӕ къӕхтыл кӕмдӕр забуртӕ бабаста, афтӕмӕй фӕлӕгӕрста. Мӕ уыдӕттӕй тарстыстӕм, искуы сылистӕ знаггад ӕрсауджи фӕндагыл. Мӕ уыдӕтты тыххӕй фӕллад дӕр ничӕмӕуал дардтам. Мӕ уый тыххӕй дӕр ӕмӕ чи зоны абон дӕр сӕрикком у. Фӕлӕ сӕ фыдӕн дӕр уже феслабимӕ дам нын ахӕм исты куы кӕнӕм ракодтой. Мӕ джанисы фондз бафӕрӕзтон дӕр нӕ. Бӕргӕ фӕндыд, йӕ сӕрӕнджы фӕлӕ йӕ низ нал суагъта, зӕрдӕйы низ. Челӕхсатӕй дӕн фыссон ӕви Тыджытӕй? На, Чилӕхсотӕй. Тыджытӕй нӕ? Тыджытӕ иурон дӕр фыст никуы дӕн. Мӕ дӕ Челӕхсатӕй куы схонон телевизоры, уӕд дӕ лӕппутӕ нӕ фӕхӕрам? Нӕ, мӕнӕ мӕ чи сӕры, уый ууыл тынг против у. Куыддӕм хъуамӕ ныффыссон мӕ мад мӕ мыггагыл? Тынг против у. Ома Чилӕхсадӕй? Не, мӕ мад, дам, Чилӕхсатӕй у, мӕ Чилӕхсатӕй у. Нӕ, мӕ фыды мыггагыл, дам, ӕй куыд хъуамӕ ныффыссӕм? Конкурсы куыдтӕн, уӕддӕр мӕхи мыггагыл фыст нӕ дӕн, мӕ тыджытӕй чидӕртӕ хыл кодтой, сӕмӕ дам ныффыстой, чилӕхсатыл тыджытӕй дам мӕ зӕр сымах сӕмӕ фыссы. Мӕхи мыггагыл дӕн иуыл. Мӕ хӕдзӕрттӕ мӕхи мӕхиуыл куы скодтон, чилӕхсатыл, чилӕхсатӕй мӕхи мыггагыл. Ӕрвылаз вӕййы уыцы конкурс бӕгӕны фысджыты? Ну, ерен вӕййын байдау ӕвӕццӕгӕн ӕрвылаз дӕр. Фӕлӕ мӕм мӕ хаусы 13 годы бахатыдысты. Ӕмӕ скодтон. Цы? Бӕгӕны. Алцыдӕр скодтон, бӕгӕн дӕр скодтон, нартхор кӕрдзынтӕ дӕр скодтон, задын тыппырон дӕр скодтон, ну, бирӕ цыдӕртӕ. Мӕнӕ афтӕ мын сдыхай. Мӕ куы рбадын, уӕд та сӕ ӕвзарын. Афтӕ та нӕ сӕрд, нӕ куыст. Адон дӕр не рзадысты хорз, фӕлӕ уӕддӕр хӕзары сыдари. Хӕзар истытӕ каумӕй уыйас ницы Adval meg gomaptit bankadár ma basszaja. Gomeszem bajzsok kanunisztemeit. Ma mestei morum bajdan, csúa ma mese ma mestei morum. Zeggen, ezek adval korai javadadon, csún nevei vahisen. Афтӕтӕ куыстытӕ нӕ сӕртытӕ. Хъӕдӕй исты рхӕссын? Хъӕдӕй хостон раздӕр мугӕ тедтӕй ӕрхаст, фӕлӕ херын жинал сӕумӕ къӕхтыты. Хӕндӕрӕй мугӕ мугӕмӕ уасыдтӕн. Хен иннӕтӕ мӕхи сахарадон сты мыртке, ӕндӕрӕй мӕхи сахарадонмӕ ма сӕмӕ ссӕуын. Дыккаг аз дӕр та мӕ ноджы первый куы мӕ горӕтмӕ дӕр айд кодтой. Тыппырон та цы у? Зодын. Херын дӕр мӕ кӕд мӕ нӕуӕдун скӕнджынӕн. Мӕхӕдӕг скӕнын зодын дӕр мын дӕлӕ стъолыл зод дӕр мӕхӕдӕг скӕнын. Не фӕлӕ морвитын ме мӕ лӕппу рыссын кӕны мын. Ам куырӕйтты содыл мын нӕ вӕййы хорз. Хай та мын у зад. Ай ма мын ацаразын бантыстис, стӕй куы рцыд мӕ лӕппу, уӕд мӕн уже аразӕнтӕ нал уыди. Мӕ мын ам не мын ӕрыстынӕн мӕ джиджиаргбомӕ бӕгӕны скӕнджынӕн. Ай. Ма ер дӕ фылдӕр архайд ам хӕдзары цы вӕййы? Мӕ фылдӕр архайд ам хӕдзары вӕййы сахарадоны куыст. Мӕнӕ мӕм Мӕн дӕ сахарадон нӕ равдисдзынӕ? Стур та мӕм имӕ хауы куыст. Афтӕ хӕдзары мӕнӕ кӕрты тетты. Хам мын малинай зӕхх. Мӕрма ерын дӕр бӕззы хӕрынмӕ. Тонӕмӕй, дыккаг урожай дӕтты. Картоф дӕр дзы вӕййы дӕлӕ уымын, ӕнгузджы, чылауиджи. Уӕдӕ дзы инджир дӕр и, фӕлӕ рӕгъӕд нӕ кӕны. Рӕгъӕд кодта, фӕлӕ хин ныр рӕгъӕд кӕны. Йе ниннӕргӕй та фӕткъуыйы, кӕрдойы хин хӕзарӕвзи чындз мын ӕмӕ мимӕ чи сӕр, уымӕн йӕ фыды фӕстӕр кодта Нартазы сбӕрӕм ацис. Дӕ чындзытӕ дӕхи фӕндиаг сты? Мӕ чынджытӕ мӕхи фӕндиаг сты. Ӕмӕ хистӕр чындз у Мӕргъитӕй. Иунӕг чызг уыди, хом ӕфсымӕр йеддӕмӕ ницы уыдысты, бусгонд уыди. Ӕмӕ иуӕй барӕй ныууагътон, асусыгъд дӕр бацахс. Хъуццытӕ дӕр мӕм алыгъди мӕ дыхта. Мӕ иу ын сыгъд ахсын, мӕ мӕ лӕппуйӕ суры гыццыл хайгоннаг авдазы йыл ссыди. Мӕ иу афтӕ, мама дам, мӕн афтӕ стымбыл кӕнын байдо. Стӕй дам, мӕн афтӕ марыла бакӕнын байдо, мӕн ам стӕй марылайӕ сисын байдайы. Мӕ мӕ хистӕр кӕстӕр лӕппу чи уый та у хӕнджылӕггӕнӕг. Мӕ иу джиджӕг кодта, мӕ стӕй иуӕй морт уӕртӕ чындзсыгъд бахордта, уӕртӕ мӕ иу хатт сыгъд ныххауд ме ноджы мӕ стӕй мор, ма ӕддӕмӕ рахизмӕ йӕ ма мӕстӕй мор, мӕ ма тыхса. Дыккаг чындз та мын у уыддыртӕджы сайно. Ӕмӕ нӕм куы бацыди, уӕд ме фсымӕр дӕр нӕхимӕ уыд, мӕ йын афтӕ Инга хуыйны. Инга, кӕстам иры сарф сагътон. Мадам кӕстӕй ӕфсинмӕ мадам сахурай. Ма афтӕ мадам ирын махмӕ иу хъуг уыди, мадам мӕ мад йеддӕмӕ дусын никӕй уагъта, дам никуыдӕр хъуг ӕрдыгътон, никуыдӕр. Фӕлӕ абон мӕнӕй хуыздӕр. Мӕ хистӕр чынджы тыххӕй дын иу хабар радзурдзынӕн. Иннӕ фос бирӕ нӕ уыди, мӕ кӕм сордыстам, ма иу сӕ 2 километр сӕрдыдта дӕр раскъӕрдтам. Ӕм бирӕ фос уыдысты мӕ иу райсом дусынмӕ фӕкастӕн. Ӕрдыгътам-иу сӕ, стӕй-иу сӕ мӕ лӕппу Оскар йӕ сунӕрыстис-мӕ. Иннӕтӕ та-иу кӕнӕ хос кӕрдын мостыс, кӕнӕ ссивын мостмӕ. Иу ссивынмӕ костыс, уӕд стӕй сӕ фӕстӕ хъумӕ сосауын. Ма-иу нын нӕ фӕстӕ стӕй хистӕр лӕппу Цӕмӕз хуыйнӕг Цӕмӕзинӕн нӕ фӕстӕ карчын хӕринаг рахаста, аходӕн дӕр, сихор дӕр. Ӕз тебӕй нӕ кодтон, райдыдтам тебӕй карчын нӕ кодтон ӕз. Прямой духовкӕйы. Мын афтӕ баскъӕфтон, ме баппӕрстон. Махӕй скодтон мӕ песы баппӕрстон мӕн. Песы къулыл дӕр ссыди, мӕн ӕвзӕр сфыхти. Мӕн мӕ лӕппу афтӕ Ауызби хуыйны, дам, чи дзырдта, уый. Лоло, иннӕ дам дын куы февзӕр, уӕд дам ито хъӕбылтӕ ротджыстӕм. Ӕнӕ скодта карзынтӕ мӕ басцъӕрттитӕ рауадысты мӕ. Нынджы комнат дӕр уыд мӕ нынджы палатка вӕрд дӕр уыди. Мой палаткӕйы бамбӕхсты зӕр куы рцыдысты ӕмӕ кодмӕ. Нын уынджы та стыр стъол вӕрд уыдис. Мӕ дзы балыгътӕн мӕ карзынтӕ раскъӕфтон, сахароджынтӕ. Мӕ сӕ стъол лӕвӕрд давай захаргӕ ут мӕ зӕгъӕн фос росанч мӕ фос кӕнӕ иу та хъомӕ хазормӕ ссӕуа. Махараммӕ мӕ фӕстӕты бохъуызынмӕ мӕ фӕстейӕ журмовтӕ баззынчы. Ка стонджы кӕмӕн уымӕн баззынч, мӕ хурмӕ фсӕсти уымӕн том нӕ баззынч. Ай мӕнӕн ницы схъӕр кодта, ахӕм хабӕрттӕй. Сзонын афтӕ. Уӕн тедимӕ сӕ бабушкӕ разырдта. Мӕн стӕй куы ныххуыдтой, мын йӕ бабушка афтӕ, о, се усосчик дон дӕ фӕллой куы софуӕдто мӕ нӕ зус, науӕдто мӕн уый зудто, чи омун, уый домын куы фени. Ага, ма райдыдтой сӕ галиузинӕдтӕ. Херенет бадын, куы рбадын байдан, уӕд сӕ галиузинӕдтӕ. Иуӕд афтӕ бакодтам, иуӕд уфтӕ бакодтам. Иу хатт та сын хъыбылтӕ байвӕрсыс мын ведройджог ӕхсырсӕртӕ ракалдтой. Адон ведра бас дыууӕ чынджы. Ведра дон боскъӕфтой мӕ сле бакалдта. Мартаккадом насус лоххалай диссокӕн. Мадам гуырцыд ме кодта дофт, эй, фылдӕр мӕл бакалуттум мӕ фӕфылдӕр. Ӕндӕр дам нӕм ницы мах та дам джихылӕй тарстыстӕм. Хер ӕрӕмбырд вӕнч мӕнӕ Джиуӕргбай алхатт иухсӕв дӕр Джиуӕргбай та уырдӕм фӕсӕм. Ӕмӕ хам уыдонмӕ байхъусы вӕййы цирк. Сӕ галиузинӕдтӕ журын бойдон, чи уӕд афтӕ бакодтам, зӕгъӕн, адӕм он дзӕбӕх фыдог ӕфсин уыдаид, кӕд розӕн кодтаиккад. Хам сачахсын байдау, нам сабӕстун кӕнын байдайы. Афтӕтӕ. Херын сахарадон стыр у каркы бынат дӕр, уӕлсай фаг дӕр у, фӕлӕ сыл цъиусур сыл йӕхи ныздухы мӕ сӕ уынынӕй мӕ та асурын байдайы. Мӕ мын хам та кӕркдон, хам сӕ схъомыл кӕнын байдауын мӕ сӕ стӕй ӕргӕвдын куы сбӕззын чуӕд. Херын сӕ ӕрма мӕм чидон асырдӕм атардтон уызи. Дӕлӕ дын кӕрчытӕ дӕр. Тимати уыдон алыгъдысты. Ам та мӕ хъуччытӕ вӕййынц. Скъӕт мын, уыдӕр мын лӕппу дӕр, мӕ фаллаг лӕппу рсыди, удхар кӕныс мӕ дын скъӕт цыма мын скъӕт дӕр ӕрӕмбырд сты, ӕрбастысты мӕ йӕ скодтой. Ам мын схизӕн теттӕ ӕвзӕрдысты мӕ мӕ къӕхтӕ мӕ сӕ мын сӕ дзӕбӕх скодтой, цӕмӕй дам дын ӕнцондӕр. Ӕмӕ дам дын ӕм хъуамӕ дон бауасӕм. Адон та зымӕгмӕ холлаг мит куы рарайы, уӕд сӕ хорз кӕнджыдӕн. Азы цъӕхтӕ та солцы нырма эдмӕ сахарадон чи уоловтӕ цъусгай калын. Моли хӕццӕ, стӕй мӕнӕ молиномӕ дӕр баатчер рауадтӕ сӕ бахӕрын бойдонч. Фсард цӕрӕнбонты дӕр уыди фосӕй нӕм. Мӕ херын дӕр афтӕ.